Assalamualaikum sob, ketemu lagi dengan channel Mifek Blog. Kali ini kita akan melakukan DIY lagi, yaitu bongkar laptop Asus seri X453MA. Jadi laptop Asus ini adalah laptop yang entry level banget. Speknya sangat minim, cukup hanya untuk office atau internetan saja. Tapi karena laptop ini juga saya gunakan untuk mengedit video, jadi saya kemarin sudah mengupgrade RAM-nya ke 8GB. Kemudian kali ini kita akan mengupgrade harddisknya, yang semula dari harddisk biasa mau saya upgrade ke SSD. Jadi mau saya upgrade pakai SSD ini. Caranya gimana? Akan kita bongkar laptop ini, kemudian saya tunjukkan bagaimana caranya untuk mengganti harddisk ke SSD. Oke, kita bongkar satu persatu ya. Jadi untuk laptop Asus X453MA ini, kalau mau mengganti atau mengupgrade RAM dan harddisknya itu memang cukup sulit, tapi bukannya tidak bisa. Kita harus membongkar atau melepas semua cover ini sampai benar-benar terlepas semua. Kita akan tunjukkan. Biasanya saya hanya menggunakan obeng plus yang agak kecil dan runcing ujungnya. Kita buka semua baut pengencangnya itu sini. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Oke, kita buka semuanya satu persatu ya. Oke, mungkin tidak terlalu nampak. Untuk skru atau baut pengencangnya itu ada dua macam ya. Yang satu ini agak panjang, sementara yang satu pendek. Yang panjang biasanya untuk bagian belakang, yang pendek untuk bagian yang depan sini. Semua bautnya sekarang sudah kita lepas, kemudian kita akan membuka covernya. Caranya adalah dengan sedikit mencongkel ya. Jadi cukup menggunakan tangan biasanya. Kita buka lewat sini. Ini sudah mulai agak kendor kan, tinggal kita tarik aja bagian sini. Nggak apa-apa, nggak usah takut, karena ini memang modelnya klip-klipan gitu dia. Oke, ini sudah terlepas, tetapi jangan langsung ditarik, karena di bagian bawah itu ada kabel penghubung untuk keyboard sama touchpad ini ke bagian motherboardnya. Kelihatan kan di sini ada dua kabel penghubung. Jadi yang kita lepas adalah bagian sini, dua ini. Oke, kita lepas. Ini sudah ada klip-klipannya ya. Ini
tinggal kita tarik aja karena ada klipnya. Nah, sudah terlepas. Ini sudah kita ini bisa kita pindahkan ke tempat yang lebih aman. Jadi ini adalah dalemannya laptop Asus X453M atau 453MA, hampir sama. Untuk membuka harddisk ini ada covernya, jadi ini harddisknya. Kemudian untuk RAM itu ada di bagian bawah sini. Untuk mengganti RAM itu agak cukup sulit karena kita harus membongkar semua motherboard ini. Kita bongkar terus kita pasang RAM yang baru. Tapi karena kita sekarang mau mengganti harddisknya, jadi kita cukup membongkar bagian sini saja. Skrunya kita buka dulu. Kemudian kita tarik. Ini adalah harddisknya. Kemudian kita akan ganti menggunakan SSD. Kita bisa lihat soketnya sama. Kita tinggal pasang ke covernya ini. Untuk SSD ini kita pasang ke cover, kemudian kita tancapkan ke sini. Oke. Kita lepas dulu pelindungnya atau covernya. Jangan lupa bautnya berwarna hitam, sementara untuk yang di atas ini tadi berwarna silver ya. Taruh di sebelah sini. Oke, harus diingat posisinya itu seperti ini. Soket yang sedikit ada di sebelah kanan ya sekarang. Kita lepas. Oke, jadi ini adalah perbedaannya di sini. Yang aslinya adalah Seagate HDD atau hard disk drive 500 GB. Kemudian yang ini adalah SATA SSD 512 GB, sama saja sih, sekitar 500an GB juga. Oke, kita pasang. Jangan lupa tadi posisi yang pin sedikit ada di sebelah kanan saya ya. Kita pasang, posisinya pas untuk lubang skrunya. Sudah selesai, terus kita pasang, kita kembalikan lagi ke soketnya. Kita taruh seperti ini, kemudian kita dorong. Ini sudah masuk ke soketnya, terus kita pasang lagi bautnya. SSD sekarang sudah terpasang, kemudian kita kembalikan keyboardnya. Oke, sekarang kita akan pasang lagi keyboardnya. Yang pertama kita pasang adalah ini, kemudian ini karena memang arahnya kebalikan, jadi agak sedikit susah. Biar aman, bagian bawah kita ganjel aja biar tidak jatuh. Nah, misalnya seperti ini.
Oke, yang pertama adalah ini, kita masukkan. Kemudian yang ini, karena arahnya berlawanan, jadi agak memang cukup sulit. Udah masuk, tinggal dikunci saja, kita tekan. Oke, selesai. Kemudian tinggal kita baut lagi di bagian bawahnya sini. Kita pasang dulu keyboardnya, tinggal kita tekan. Oke, sudah terpasang. Kita baut dulu, tapi jangan semua, karena kita akan tes dulu apakah menyala atau tidak. Oke, kita tes dulu. Oke, bisa menyala. Oke, karena udah nyala, udah pasti nyala, kita akan pasang semua bautnya tadi atau skrunya. Jangan lupa yang panjang di bagian belakang atau yang tebal. Oke, semuanya sudah terpasang. Kita akan coba nyalakan. Kita cek di BIOS apakah terdeteksi atau tidak harddisknya. Kita cek di sini. BIOS berfungsi dengan normal. Nah, di sini terdeteksi adalah harddisknya Adata SU800 512 GB seperti ini. Oke, karena harddisknya ini kosong atau SSD-nya ini kosong, kita akan install dulu sistem operasinya. Nanti kita cek performanya apakah ada perbedaan antara menggunakan harddisk kemudian setelah kita ganti dengan SSD. Oke sob, selesai juga installnya, dan sekarang kita akan cek performa SSD yang baru ini dengan aplikasi Crystal Disk Mark. Kita bisa lihat di sebelah kiri masih menggunakan harddisk, sementara yang di sebelah kanan ketika sudah ganti dengan SSD. Terlihat bedanya saat read maupun write itu lebih dari 2 kali lipatnya. Jadi SSD-nya jauh lebih cepat daripada dengan yang harddisk. Oke sob, semoga bermanfaat. Silahkan di subscribe atau komen jika ada yang ditanyakan, kemudian share jika dirasa bermanfaat. See you.